Школа-пресс шкул хаҫачӗсен конкурсӗнче кӑҫал Вӑрмар шкул хаҫачӗ палӑрчӗ. Вӑл ял шкулӗн чи лайӑх хаҫачӗ ята тивӗҫме пултарчӗ. Мӗн пирки ҫыраҫҫӗ? Вулакансене мӗнпе кӑсӑклантараҫҫӗ-ха ҫамрӑк корреспондентсем? Ҫакна вӗсем пирӗн корреспондента каласа кӑтартрӗҫ. «Шкул сасси». Ҫак ятпа тухса тӑрать Вӑрмарти шкул хаҫачӗ. Иккӗмӗш кил пурнӑҫне кунта тӑрӑшакансем тӗрлӗ енлӗн кӑтартса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Тӑтӑшах тӗрлӗ ҫитӗнӳсене пичетре ҫутатса тӑраҫҫӗ. Журналистсем хыпар пуҫтараҫҫӗ, тишкереҫҫӗ, вулакан патне чи интереслисене тата усӑллисене илсе ҫитерме ӑнтӑлаҫҫӗ. Шкул хаҫачӗ ачасемшӗн чун киленӗҫӗ ҫеҫ мар, ҫак ӗҫ пысӑк яваплӑх та. Ҫамрӑксем аслисемпе танах тӑрӑшаҫҫӗ, аталанаҫҫӗ, тӗрлӗ енлӗн ӗҫлеме хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Хаҫат интереслӗ те кӑсӑклӑ, илемлӗ пултӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпах та пирӗн командӑра каласа хӑварас тетӗп, 16-17 ача ӗҫлет. Кӗсем ӗнтӗ ытларах ӗҫлекенсем, а хаҫата пирӗн ыттисем те ҫырма пултараҫҫӗ. Вӗсем хушшинче ҫак команда, ҫак ушкӑнра пирӗн верстальщиксем те пур, журналистсем те ӗҫлеҫҫӗ тата технический работник тесе калатпӑр эпир. Вӗсем мӗн тӑвакансем-ха? Тепӗр чухне ҫынсем, ачасем или учительсем те хут ҫинче ҫырса илсе килеҫҫӗ. Ҫав хут ҫинче ҫырса илсе килнине напечатлемелле, хатӗрлемелле. Вот пирӗн технический работниксем ҫавна ӗҫлеҫҫӗ. Вӑл тоже питӗ кирлӗ ӗҫ тесе шутлатӑп эпӗ. Фотографсем те пур. Журналистсен ретӗнче 11-мӗш класра ӑс пухакан Ульяна Симушкина та тӑрӑшать. Ытларах пуҫаруллӑ ҫынсем пирки ҫырма кӑмӑлланине пӗлтерет хастар хӗрача. Хаҫат тухиччен пӗрле ларса канашлани вара кашни журналиста хӑй кӑмӑллакан темӑна палӑртма, ҫак енре тата та ытларах аталанма май парать тет ҫамрӑк. Шкул сасси шкулта пулнӑ хыпарсем ҫинчен каласа парать, анчах та шкул хыпарсем ҫеҫ мар. Тата эпир хамӑр шухӑш-кӑмӑлсене те унта ҫыратпӑр. Пултаруллӑ ачасен сӑввисене, калавӗсене, ӳкерчӗксене те пичетлетпӗр. Час-часах пирӗн хаҫат конкурссем ирттерсе пырать. Шкул хаҫачӗ 2007-мӗш ҫултанпа вулакансене савӑнтарать. Ҫавӑн пекех пурнӑҫпа пӗр тан утса аталанса пырать. Технологисен тапхӑрӗ хуҫаланнӑ вӑхӑтра хаҫатри усӑллӑ хыпарпа электрон майпа та паллашма пулать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Наталья Мальчикова, Бахтияр Велиев.